Kajeno re tlile kwano Jagersfontein mo Koduwa e hlaileng ho etsaetse ntho e bohloko hampe mona mine o phahlohile seretse sa kena ka hara lekeishene sa wela matlo a mang ha bonahale le hore ne le matlo a fedile a mang seretse se kene ka matlong se senyeditse batho furnishara ke sekate fela ke yona Koduwa ya mannete ho hlokaetse ntate a le mong hona le batho ba babedi bo ho ntsong ho thwa ba soka ba fumaneha ha ba tsebe hore ba ho kae mme ho ntso ho etswa diphuputso mme re kopane le motho ya utlwileng taba ena pele ha etsahala o re ine ka re ke pula fela e tlang ka modumo ka sefefo itse ba tswela ka ntle ba bona fela ho tlametsi a tshabeileng a thike seretse sena se tlang ka tsela e setlileng ka yona mme se senyeditse batho dikoloi di senyehile matlo a senyehile batho ba bang ba tswile ba ntse ba le jwalo empa re le ra kopana le batho ba mine mme ra dumellana le bona hore batho bana ha ba tsebe ka robala fela ba sena le letho mme re dumellana hore ba ya banka ba tla ba robatsa dihoteleng ba bang ba robatse bo Glen College Bloemfontein ba tla kgutla hosane mosane se re buile le di service tsa rona bo Home Affairs bo SASSA hore ba tlo thusa batho bana ka mangola ditlhaho ka taba tsa dipasa hobane ba bang ke bana ba sekolo ba etsa bo matric ntse re buisana le bo ntate Tate hore bana ba etsa matric mohlomong re banke re ba ise di hostele mme re tla finalize hantle dintho tsa rona hosane mme re rata hore lelapa le hlaetsweng ke lefu lena tshedisehang bana beso modimo ha o ko hlolwa ke letho re tla bonanang hape hosane re hlaetswe ke Koduwa le rona mona Free State ha re kopaneng re lokiseng re tshediseng bana ba bo rona re thuseng bana ba bo rona mme ke a tshepa he hore bo rakgwebo ba rona ba tla re thusa re tlo thusetsang mona Jagersfontein ke a leboha.